se Tin-Hungh nyei dorn, daaih cuotv seix zoux mienh hnangv mbuo, se weic hnamv mbuo lungh ndiev mienh, zuqc guangc jienv tin-dorngh njiec daaih. Ninh cuotv seix yiem wuov Mbetc^le^hem, maaih maaic youh dauh hnamv taux ninh, yietc zungv fin-mienh baaux nzung ceng, bun Tin-Hungh duqv mengh mingh yietc liuz. Yesu nduqc dauh hnangv haaix njoux duqv mbuo maengc, ninh gunv nduqc dauh dorh mbuo biaux ndutv daaih. Ninh se dongh zien jauv dorh mbuo taux zaangc Diex. Yesu meih se yie mbuo nyei Ziouv. Baaux nzung ceng Zaangc Diex yiem tin-dorngh, weic ninh bun ninh Dorn daaih njoux mbuo, laengz daaih deix mbuo cingx ndutv zuiz, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh gunv nduqc dauh dorh mbuo biaux ndutv daaih. Ninh se dongh zien jauv dorh mbuo taux zaangc Diex. Yesu meih se yie mbuo nyei Ziouv. Baaux nzung ceng Zaangc Diex yiem tin-dorngh, weic ninh bun ninh Dorn daaih njoux mbuo, laengz daaih deix mbuo cingx ndutv zuiz, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, longc hnyouv aengx duqv nzuonx daaih buangh doic, aengx duqv nzuonx daaih buangh fin-saeng yiem naaiv mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih oc. Fin-saeng aac, fin-saeng longx nyei fai? Zungv fin-saeng oc. Gorx-kaeqv a'hneiv, a'hneiv aengx duqv qangx caux jienv meih juangc jienv bun Tin-Hungh longc mbuo yiem ih ndorm fai norm leiz-baaix nyei gong-bou. Yie ganh se longx nyei. Ih ndorm norm nziex gorngv waac mv nangc njang weic zuqc yiem wuov maengx bung, ih jangx yietc norm ziangh hoc lengh deix nyei dorngx njaaux Ging-Sou, longc qiex camv deix mingh. Se mangc gaax ndongc haaix njang. Wuov nyei, mv nzunc norm gorx-kaeqv caux yie mv maaih lai nor, haaix zanc yaac haiz ndoqc ndoqc nor jangx jangx ninh nyei. Maaih buonc tengx jienv borqv mbuo nyei qiex. Ninh gorngv waac henv, ninh gorngv waac camv. Naaiv mbuo duqv hitv kuonx deix. Maaih ninh nor mbuo ganh i dauh haiz kouv dien nyei oc. Mbuo ganh i dauh gorngv waac zoqc mienh, mv baac fin-saeng gorngv waac camv nyei lorqc. Yie naaiv gengh gorngv waac zoqc mienh naaic, gorngv yaac haiz gorngv mv nangc junh la'haaix, yaac lorz mv nangc buatc waac gorngv la'haaix. Mv baac se hnamv daaih diex norm leiz-baaix laai nzuonx lorqc, laai nzuonx daaih. Weic zuqc ndortv laai caux maaih deic-gong oc. Mbuo deix mienh muoz laai caux maaih deic-gong, mv gaengh haih duqv kungx bieqc naaiv dienx taaih. Hnangv fin-saeng gorngv nor, fin-saeng haiz jangx gorngv maaih dauh gaengv yiem jienv naaiv jaang nor, mv baac haiz jangx nyei jaang naaiv maaih deix haa yiem naaiv, haiz jangx maaih deix, maaih dauh gaengv yiem naaiv nor, duqv domh gaengv beiv haiz gorngv waac haiz qiex mbuoqv oc. Hiuv duqv fin-saeng njaaux, fin-saeng njaaux naaic Lomaa Sou oc, saeng? Lomaa, Lomaa Ging-Sou. O, njaaux duqv i hlaax, i hnyangx aqv. Mv baac aengx maaih i norm leiz-baaix aqv, dorng aqv. Dorngx naaiv se ziangx fai dorngx naaiv lorz dieh buonv bieqc fai, saeng? Ih zanc nor bun horqc saeng hnamv jienv mangc gaax njaaux dorngx Lomaa liuz, ninh mbuo oix hoqc haaix nyungc hoqc dauh. Nziex ndo wuov hoqc hoqc dauh nangh nangv nor, mangc jienv yietc norm yietc norm hoqc dauh njaaux ziangx liuz, manc daaih aengx ndo wuov bieqc ganh norm fai ndaangc bieqc yietc buonv sou. Se gorngv yietv bieqc yietc buonv sou mingh nor, ninh oix zuqc longc ziangh hoc lauh nyei cingx daaih haih dorngx. Ok. Se gorngv mienh oix muangx nor, hnangv lorz duqv muangx laaix mienh saeng aac naaic. Gorqv-kaeqv ninh mbuo oix zuqc jiu tong caux wuov Fuqv Hinv. Naaiv se ndo wuov benx lengc jeiv nyei Zoom, dongh wuov hiuv duqv nyei mienh cingx daaih haih duqv bieqc mingh muangx. Gorngv mv hiuv duqv nyei mienh nor, ndo wuov mv hiuv duqv bieqc mingh muangx. Baac ndo wuov nyei, se gorngv oix hiuv nor, aa deix yie an jienv wuov Fuqv Hinv nyei Zoom liuz, mienh haih ndo wuov bieqc mingh naaic muangx. Yie njaaux yietc baan yietc baan ziangx mingh nor, buatc ninh mv baac zorqv an jienv wuov, zorqv an jienv wuov liuz, dongh wuov bieqc, haih duqv bieqc nyei mienh wuov, ninh mbuo yaac haih duqv muangx nyei, nqa'haav ninh yaac aengx taan cuotv nyei. Se gorngv mienh muoz haaix dauh muangx taux fai hoqc taux Lomaa nyei Ging-Sou, Lomaa Ging-Sou nor, bieqc naaic oc, bieqc naaic, Fuqv Hinv fin-saeng nyei, ninh nyei Facebook mingh naaic naaiv lorz buatc lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh. Fin-saeng mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh jienv norm hoc dauh gorngv benx da'feix norm ndiouh oc, benx da'feix norm ndiouh gorngv taux gong-bou. Naaiv ih hnoi se bieqc taux m'jangc dorn nyei gong-bou. Ninh nor nduov wuov mbuo m'sieqv dorn oc, muangx dienx taaih nyei mienh, mv gorngv benx ih ndorm fai benx taux leiz-baaix muonz oc, mv baac se gunv binc fungx bun mbuo m'jangc dorn muangx gaax, m'jangc dorn nyei gong-bou se maaih haaix nyungc nyei jauv la'haaix oc. Wuov hnoi fin-saeng gorngv deix nor, mv baac ih hnoi se gorngv hnangv deix ih hnoi naaiv daaih gorngv dorngx oc, fin-saeng, m'jangc dorn nyei gong-bou. Ih hnoi gorqv-kaeqv mbuo gorngv taux nduov wuov nyei corc aengx maaih nzunc, weic zuqc yie caeqv muonc jiez gorn nor, nduov wuov m'jangc dorn nyei nduov wuov gong-bou ninh benx cou-cou nor. Liuz yiem m'jangc dorn nyei gong-bou yie aengx gorngv gauh muonc hnangv naaic nor. Ih muonz nor mbuo oix gorngv taux nqox nyei gong-bou, m'jangc dorn benx nqox bun auv. Liuz, bieqc norm leiz-baaix nor mbuo oix mangc taux m'jangc dorn benx die bun fu'jueiv. Mv zeiz nor ninh gorngv mv toux norm hoc dauh naaic ninh hlo haic. Gorngv taux m'jangc dorn nyei gong-bou naaic ninh hlo gau, camv gau, jangv gau. Ninh nor mbuo yiem hlang nyei gorngv jienv njiec aiv njiec aiv nyei njiec taux mbuo nyei m'sieqv dorn ih muonz nor hnangv haaix nor benx oix zuqc ndongx nqox nyei muoc, dapc nqox nyei heh bun auv. Benx jiex mingh nor leiz-baaix mbuo gorngv ndongx die nyei muoc caux dapc die nyei heh bun fu'jueiv. Yie laaic gorngv ih muonz gorngv dangh ziangx naaiv se gauh njien-youh, fin-saeng gorngv camv haic, hiuv duqv gong camv haic. Camv dangh ziangx liuz mbuo ziouc daaih bieqc ndau wuov m'sieqv dorn wuov bung. Naaiv ih muonz nyei gong-bou se ndau wuov nqox nyei gong-bou caux benx taux m'sieqv dorn oc, caux m'sieqv dorn gong-bou. Dieh norm leiz-baaix se benx die nyei gong-bou, zoux taux fu'jueiv jauv, tengx fu'jueiv nyei jauv la'haaix. Ok, nor laengz zingh Tin-Hungh oc. Naaiv nor fin-saeng ndau wuov tov daux gaux weic deix ndau wuov lai oc, lai ganh nyei gong buatc ninh nyauv nyei mv douc ninh mingh ziex norm ziex norm dorngx, yaac ndau wuov dongh wuov dauh Lai Ziou Muoc wuov. Lai Ziou Muoc nor se a'hnoi fai nyei hnoi laaic ndortv mi'aqv nor. Dongh ninh yietc dauh muangx dienx taaih nyei mienh oc, ninh se ndortv mi'aqv nor. Lai ih zanc yiem jiex lorqc, yiem jiex mbenc jienv norm sin-sei nyei wuic nyei yinh, yie naaic tengx jienv ninh mbuo. Se benx yietc dauh dongh hnamv Ziouv nyei, yaac muangx dienx taaih henv nyei jiu tong caux mbuo nyei. Mv baac ninh butv norm baengc naaiv benx ndau wuov cancer fai yie mbuo Janx-Taiv waac heuc มะเร็ง orqc. Nor gengh kouv haic. Naaiv norm baengc naaiv zeiz benx norm baengc za'gengh hniev haic nyei baengc. Yie hiuv duqv haaix janx-zei bung heuc hiuv ga'naaiv benx nyei baengc benx, hiuv duqv norm butv norm baengc naaiv gengh aqc duqv zorc nyei, aqc duqv zorc nyei. Mv baac se yietc nyungc yietc zungv zeiz yiem wuov Tin-Hungh nyei buoz-ndiev. Dangh daux gaux weic deix ninh mbuo nyei hmuangv doic orqc, deix jangc dorn, deix fu'jueiv la'haaix, daux gaux weic deix ninh mbuo, orn deix ninh mbuo hnyouv. Gorngv taux naaic nor, yie laengz zingh Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn mv baac butv norm baengc, mv baac se yie mbuo hiuv duqv nziouv, yie mbuo hiuv duqv ga'nziouv deix nor, yie mbuo mingh lorz ndie-sai, ndie-sai deix mingh gaatv cuotv mingh, mv baac gaatv cuotv mingh liuz zuqc aengx zorqv ndau wuov ndie baqv camv nyei, liuz aengx zorqv douz buov, se wuov douz ndau wuov nduqc dienx buov, yaac za'gengh buov kouv nyei. I hnyangx se ndutv mi'aqv, se norm baengc se gaatv cuotv mi'aqv, se ndutv mi'aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Se tov daux gaux weic deix dauh Liuz Ziou Muoc nyei hmuangv doic orqc. Liuz naaiv aengx daux gaux weic deix fin-saeng Huangx Dorc Liuz Lakv yaac mbuox daaih gorngv ninh haiz kouv haic mv douc nor, yie hnamv daaih ninh butv norm ndau wuov mbuo heuc hiuv ga'naaiv benx dai nyei jauv, mbuo mba'nziu mv zeiz mba'nziu orqc, dai, dai naaic hiuv ga'naaiv heuc piem, mv zeiz piem. Wuov hlan fai? Yaac mv nangc zeiz hlan orqc, mv nangc zeiz hlan, a'laaih ninh hlo dingc hnangv deix hnangv, norm ga'naaiv naaic hnangv norm dopc nor, hnangv norm dopc hlo. Mbuo mienh waac heuc ga'naaiv benx, yaac mv zeiz piem, a'lamh mv zeiz piem lorqc, deix yiem deix, mv zeiz piem, mv zeiz hlan, mv zeiz piem. Daamv fai? A'lamh hnangv daamv nor zeiz nyei, zeiz benx daamv benx. Ninh maaih deix norm baengc jienv ninh sin, zoux bun ninh mau, zoux bun ninh nyei sin mau kouv. Nor se dorh liuz lakv yietc dauh mv baac hnamv Tin-Hungh yaac gan jienv muangx dienx taaih camv nyei. Nor mbuo daux gaux weic ninh mbuo. Yaac hnamv daaih maaih ziex dauh nyei orqc, ziex dauh nyei tov daux gaux weic, tov fin-saeng daux gaux weic mbuo Iu-Mienh dienx taaih nyei mienh muoz. Maaih camv dauh nyei haiz gorngv maaih baengc la'haaix, yaac se maaih haaix nyungc sic la'haaix. Daux gaux weic. Ok. Hnangv nor se bun norm ziangh hoc fin-saeng tengx daux gaux liuz dangh mbuo jiez gorn. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ziouv tin-dorngh Diex, laengz zingh meih bun yie mbuo aengx maaih maengc ziangh yietc norm leiz-baaix jiex daaih aqv. Daaih taux norm leiz-baaix ih ndorm, Ziouv Tin-Hungh aac, se maaih gorx-kaeqv caux yie, yie mbuo i dauh oix juangc jienv bun Tin-Hungh longc yie mbuo nyei qiex, longc yie mbuo gorngv nyei waac, longc yie mbuo taan nyei za'eix bun mienh muoz haih duqv juangc jienv bieqc hnyouv taux m'jangc dorn nyei gong-bou. Yie mbuo gorngv muonc njiec lengc jeiv nyei bun taux dongh m'jangc dorn benx nqox. Maaih deix se duqv benx m'jangc dorn hnangv, mv gaengh duqv benx nqox. Mv baac duqv benx jienv nqox wuov deix, yie mbuo oix mangc muonc taux nqox nyei gong-bou, nqox nyei maengc hnangv haaix nor hinc bun ninh mbuo nyei auv dongh dorng jaa wuov deix. Ndaangc yie mbuo oix juangc jienv mangc muonc taux ih hnoi nyei houx-dauh, Ziouv aac, yie mbuo jangx taux laaix Ziou dorc ninh duqv maaih baengc kuonx hoic ninh yiem norm baamh gen lauh ndaauv nyei. Ninh yaac duqv Tin-Hungh bun ninh maaih noic diev jienv taux ninh nyei setv mueiz hnoi. Ninh mv ndortv ninh nyei sienx fim, ninh mv bungx lorz ninh nyei sienx fim, yaac duqv zipv Ziouv Tin-Hungh zoux nyungc zeiv bun ninh maaih noic diev nyei jauv bun hmuangv doic buatc, bun jiu-baang mienh buatc. Mv gunv yie mbuo buangh zuqc nyungc ndongc haaix kouv, yie mbuo mv ngopv, yie mbuo mv guaix Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo bieqc hnyouv gorngv yie mbuo baamh mienh nyei maengc daaih hnangv nor, hei jienv mingh, hei jienv mingh. Setv mueiz daaih yie mbuo daaih oix zuqc guangc yie mbuo nyei sin-sei njiec norm baamh gen, bun yie mbuo nyei sin-sei aengx da'nqaang nzuonx mingh jaauv nie. Mv baac Ziouv Tin-Hungh zungv zipv ninh nyei lingh wuonh bieqc tin-dorngh guoqv mi'aqv. Ziouv yaac bun ninh biaux ndutv ninh nyei mv norm zeqc naanc, biaux ndutv mv norm mun, biaux ndutv mv norm kouv, duqv caux Ziouv Tin-Hungh yiem mi'aqv. Mv baac ninh nyei hmuangv doic yiem jienv aqc nyei qangx, yiem jienv kouv nyei qangx, nzauh nyei qangx, ninh mbuo jangx ninh haic. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv aa lai haih maaih buonc orn hnyouv biauv-ziouv, aengx tengx jienv liuc leiz ninh nyei sei, aengx zoux leiz-baaix lo haaix bun mv gaengh sienx nyei mienh haih duqv buatc yie mbuo sienx Tin-Hungh maaih yietc nyeic nyei fungx sei yaac dongh wuov ninh nyei hmuangv doic wuov deix bun ninh mbuo yaac mv dungx ndortv hnyouv, mv baac benx yietc norm ndoh saaix nyei qangx bun ninh mbuo zorng-mbenc ninh mbuo ganh mingh duqv buangh ninh nyei gux fai ninh nyei maa mbuo yiem wuov tin-dorngh, dongh ninh nyei guangc fun, fun-faqv muoz-doic cien-ceqv mv gaengh sienx wuov deix. Tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo fingv ninh mbuo nyei hnyouv gorngv ninh mbuo haih mbenc hnyouv mingh buangh naaiv laai ziou dorc yiem wuov tin-dorngh oc. Jiex daaih yie mbuo jangx taux yie mbuo nyei yietc dauh cien hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv dorh liuz lakv, ninh yaac gengh hnamv Ziouv Tin-Hungh haic, benx yietc dauh orn hnyouv bun hnyouv qaqv yie mbuo yiem dienx taaih nyei gong nyei mienh. Ziouv Tin-Hungh aac, ninh nyei buonv-sin nyei baengc maaih yietc nyungc nor zoux bun ninh mau, yie mbuo yaac mv hiuv, mv baac Tin-Hungh hiuv nyei. Tin-Hungh buatc nyei ndie-sai haih zaah duqv cuotv, mv baac ndie-sai zungv mv hiuv duqv maaih haaix nyungc ndie haih zorc duqv ninh longx. Yie mbuo bangc meih kaux Ziouv Tin-Hungh bun naaiv dorc nyei buonv-sin haih dongh ninh yiem jienv mv norm kouv nyei qangx bun ninh haih diev duqv. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh benx ndie-sai zorc ninh. Se gorngv Tin-Hungh oix nor, Tin-Hungh zungv haih zorc ninh longx siepv-siepv nyei, bun ninh aengx haih duqv maaih maengc borqv yiem lungh ndiev lauh ndaauv mingh. Mv baac dongh ninh yiem jienv nyei ziangh hoc, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh bun ninh maaih noic diev jienv mingh, maaih noic borngz jienv ninh nyei naanc zingh mingh, liuz bun ninh nyei hmuangv doic yaac maaih korv-lienh nyei hnyouv, bun hmuangv doic yaac orn hnyouv ninh, bun hmuangv doic maaih buonc dengv jienv ninh haih borngz duqv ninh nyei mv kang baengc nyei jauv hingh oc. Ziouv Tin-Hungh aac, cuotv liuz naaic yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih mienh muoz-doic caux yie mbuo juangc muangx yiem naaiv dienx taaih ih ndorm nyei hitv deix hmuangx aengx bungx muangx nyei caux nqa'haav hingv aengx bungx muangx nyei wuov deix. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh zoux gong njiec yiem naaiv dienx taaih nyei gong, dongh maaih baengc maaih zeqc naanc, maaih ziex nyungc la'nyauv kuonx hoic ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo biaux mv ndutv, zoux bun ninh mbuo borngz mv hingh nyei. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh yie mbuo gengh mau haic. Yie mbuo kungx haih jouh haih tov meih hnangv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh, maaih qaqv maaih lingc nyei Tin-Hungh, maaih cong-mengh nyei Tin-Hungh, maaih za'eix longx haic nyei Tin-Hungh, bun Ziouv nyei naamh nyouz, mv gunv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc, haih duqv hingh jiex, haih duqv souv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh, mv tuix bouc yiem ninh mbuo nyei sienx fim oc. Ziouv aac, laengz zingh haic meih aqv. Yie mbuo juangc jienv juix yie mbuo ih muonz yiem Meiv Guoqv nyei ziangh hoc, ih ndorm benx Taiv Guoqv, Janx-Zei Guoqv nyei ziangh hoc nyei gong-bou taan nyei jauv bun Tin-Hungh dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Ok, se laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh Tin-Hungh nor ih zanc mbuo bun ziangh hoc fin-saeng oc, bun ziangh hoc fin-saeng. Nor mbuo mienh muoz-doic aac, mbuo aengx da'nqaang daaih borqv jienv mangc taux nor wuov nyei, dongh mbuo duqv juangc jienv hoqc jiex daaih nyei hoc-dauh oc. Ih muonz meih mbuo nyei ziangh hoc se benx naaiv zih hlaax 25, mv baac yiem Meiv Guoqv nor mv gaengh, corc yiem jienv zih hlaax 24 wuov muonz. Mbuo daaih borqv jienv hoqc taux siec diuh hmuangv doic wangc siangx ndiouh. Mbuo gorngv dorng da'yietv, da'nyeic, da'faam diuh ndiouh mi'aqv. Mbuo longc ziangh hoc camv nyei, ziex hlaax nyeic nyei gorngv yietc kang yietc kang nyei, weic zuqc haih gorngv duqv aengx gauh jangv deix, gauh camv deix. Gorngv taux hmuangv doic nyei gong-bou se benx da'feix diuh ndiouh, mv baac ninh maaih camv nyei oc. Gong-bou nyei jauv se gorngv mbuo mangc muonc nor ninh zungv maaih ziex yiemc. Yiem deix mbuo juangc biauv nyei mienh maaih gong-bou yiem ong-gux njiec domh mienh diex maac, njiec fu'jueiv, njiec fun-faqv, ziex yiemc nyei gong-bou. Nor mbuo borqv jienv mangc taux m'jangc dorn oix zuqc ndongx nyei muoc caux zuqc daapc nyei heh. Mbuo caeqv daaih gorngv taux lengc jeiv nyei dongh benx nqox wuov deix, dongh meih mbuo corc benx ndau wuov daanh sin mienh, mv gaengh maaih auv wuov deix muangx jienv ndaangc. Dongh mbuo ndau wuov maaih jaa mi'aqv, mbuo maaih auv aqv, mbuo benx dorng jaa nyei mienh, mbuo duqv benx jienv nqox. Hnangv nor yie dorh mbuo daaih mangc deix Ging-Sou gorngv taux nqox nyei gong-bou. Lengc jeiv nyei gorngv taux nqox oix zuqc ndau wuov ndongx longx benx nqox nyei muoc. Maaih mienh duqv ndau wuov zipv norm mengh daaih, mv baac mbuo nyei muoc Oix ndongx aeqv ndongx, oix muonz guangc aeqv muonz guangc. Nyungc baav mbuo haih muonz guangc duqv nyei mv baac dongh mbuo horpc zuqc zipv, horpc zuqc liuc leiz longx nyei jauv se mbuo mv haih guangc. Mbuo mv haih guangc deix dangh mbuo daaih gorngv muonc taux naaic. Hnangv naaic nqox nyei gong-bou se oix zuqc ndongx longx nqox nyei muoc, ndongx longx nqox nyei muoc, aengx daapc longx nqox nyei heh. Ndongx longx nqox nyei muoc, daapc longx nqox nyei heh. Yietc zungv benx nqox nyei mienh. Mv gunv mbuo oix mv oix, mbuo zungv maaih norm muoc, maaih deix heuc maux, muoc, maaih deix heuc muoc, maaih deix heuc maux. Mv gunv mbuo oix fai mv oix, da'faanh haaix zanc meih yietv dorng jaa caux yietc dauh m'sieqv dorn dorng jienv jaa liuz, mv norm muoc zaaux jienv meih nyei m'nqorngv mi'aqv. Mv norm muoc zaaux jienv mbuo nyei m'nqorngv mi'aqv. Gorngv mbuo mv oix ndongx nor, maiv dungx dorng jaa. Ninh nyei zien jauv-louc hnangv nor. Se gorngv meih maiv laengz ndongx nqox nyei muoc, maiv oix ndongx nqox nyei muoc, maiv oix daapc nqox nyei heh nor, maiv dungx dorng jaa hnangv Baulo gorngv nor. Daanh sin nyei yiem duqv. Daanh sin nyei hnangv Baulo nor yiem, ndo wuov nyei mv zuqc ndongx nqox nyei muoc, mv zuqc daapc nqox nyei heh. Mv baac haaix zanc mbuo dingc hnyouv dorng jaa caux yietc dauh m'sieqv dorn, yietv dorng jienv jaa daaih, wuov norm ziangh hoc mv norm muoc fai mv norm maux daaih zaaux jienv mbuo nyei m'nqorngv mi'aqv. Mbuo oix mv oix, ninh yaac daaih benx yietc norm ndo wuov nyei gong-bou mbuo zipv daaih. Se gorngv mbuo mv nyunc zipv nor, mv dungx dorng jaa hnangv Baulo gorngv nor. Mv daan oix zuqc ndongx nqox nyei muoc, dongh wuov ninh yietc zaqc benx daaih bun mbuo wuov. Meiv Guoqv nyei waac nor heuc automatic, yietc zaqc duqv mi'aqv. Ndo wuov mbuo mv zuqc mingh zoux bietv. Nqox nyei muoc naaic mbuo mv zuqc mingh zoux bietv. Da'faanh mbuo yietv dorng jaa nyei ziangh hoc yietc zaqc duqv daaih aqv. Daaih zaaux jienv mbuo nyei m'nqorngv mi'aqv. Liuz aeqv, mbuo jiex mingh aeqv, oix zuqc daapc nqox nyei heh. Nqox nyei heh, maaih deix laengz daapc, maaih deix maiv laengz daapc. Nqox nyei muoc duqv daaih zaaux jienv mbuo, mbuo daaih mv haih fungc zoux aqv. Yie dorng jaa mi'aqv. Maaih deix mv zeiz mbuo oix, yie hiuv duqv nyei lorqc, yie hiuv duqv nyei. Maaih deix nqox dorng jaa mv zeiz ganh oix. Domh mienh diex maac yiem Janx-Zei Guoqv nor mbuo gorngv mbuo nyei mienh gox, mbuo nyei mienh gox lorz auv bun mbuo longc. Maaih deix gorngv yie mingh buangh dauh baav ndo wuov, yiem Janx-Zei Guoqv nyei mienh mbuo gorngv taux mbuox yie, Fin-saeng aah, wuov zanc yie ndo wuov dorng jaa nyei ziangh hoc naaic, yie lunx gau duqv 7, 8 hnyangx hnangv, yie nyei auv naaic gauh gox yie. Domh mienh dorh auv taux biauv daaih nyei auv zungv oix zuqc tengx yie hnyapv houx nyei. O, naaic gengh ba'laqc nziouv jiex ndaangc loh, mbuo ganh zungv oix zuqc maaih auv tengx mbuo hnyapv houx nyei naaic. Hnangv nor naaic, mv zeiz mbuo oix ndongx ni norm muoc naaic. Yaac gorngv mbuo daapc nqox nyei heh naaic, mbuo liemh zungv hnangv haaix nor daapc, liemh zungv mv mengh baeqc mv hiuv. Domh mienh diex maac dorh nqox nyei muoc daaih zaaux jienv mbuo nyei m'nqorngv. Liuz aeqv, mbuo oix zuqc hoqc daapc nqox nyei heh. Maaih deix nor, daaih mbuo hnyangx-jeiv gaux aqv, mbuo ganh mingh lorz daaih. Maaih deix mv zeiz mbuo ganh oix fai mv zeiz mbuo ganh mingh lorz daaih, domh mienh diex maac lorz bun mbuo. Naaiv se mbuo gorngv taux ndo wuov benx nqox nyei gong. Deix mbuo daaih ndo wuov gorngv taux m'sieqv dorn nyei fai auv nyei. Hnangv nor maaih deix ninh mbuo laengz daapc nqox nyei heh, maaih deix maiv laengz daapc oc. Duqv muoc ndongx jienv baac aqv. Yie oix ndongx oix ndongx mbuo dorh daaih zaaux jienv yie, yie daaih ca'ninh aqv. Yie mv laengz daapc yie nyei heh. Ndo wuov nyei, maaih deix weic zuqc mbuo maaih i jieqv zaux, oix zuqc daapc yietc laengz heh, mv baac maaih deix daapc nduqc jieqv heh hnangv. Mv laengz daapc i jieqv, daapc nduqc jieqv hnangv. Dorh mbuo mangc deix ndo wuov, daaih dorh mbuo mangc deix fangx zeiv. Ndongx nqox nyei muoc se maaih deix a'hneiv nyei zipv daaih ndongx. Maaih deix ndo wuov muoc naaic kuh ndongx nyei. Maaih deix kuh ndongx nyei, weic zuqc horpc mbuo nyei m'nqorngv, zaaux jienv mbuo nyei m'nqorngv, kuh ndongx nyei. Diqv zien muoc naaic maaih lamh longc nyei oc. Muoc naaic ndo wuov tengx duqv mbuo ziex nyungc nyei, gorngv mbuo lorz longx hnamv, lorz longx corngh. Mv maaih norm muoc nor, mbuo nyei m'nqorngv-famv naaic mv duqv hoqc hiuv taux gong-bou. Maiv dorng jaa nyei m'jangc dorn maiv haih gorngv taux, maiv haih bieqc hnyouv taux benx nqox nyei jauv. Maiv haih. Maiv duqv dorng jaa, mv maaih auv nyei mienh, maiv gunv ninh bieqc horqc hoqc duqv ndongc haaix hlang, ninh benx ndie-sai, ninh benx fin-saeng njaaux taux ndo wuov nyei zoux auv-nqox nyei jauv, maiv haih gorngv, mbuo maiv haih njaaux mienh. Cuotv liuz mbuo ganh mv ndongx jienv wuov norm muoc, fai mbuo mv ndongx jiex wuov norm muoc, mbuo maiv haih. Hnangv naaic, benx nqox nyei mienh cingx daaih haih caux ganh dauh benx nqox nyei mienh caangh laangh gorngv taux ninh mbuo nyei jauv-louc. Aeqv, mbuo maiv gunv mbuo benx ndie-sai, mbuo benx fin-saeng, mv baac mbuo mv maaih auv nor, meih maiv haih mingh njaaux mienh, maiv haih gorngv, maiv haih mbuox mienh hnangv haaix nor benx nqox, meih maiv haih, meih mv puix duqv gorngv. Weic zuqc meih ganh meih zungv mv ndongx jiex, meih mv hiuv duqv gorngv norm muoc ndongc haaix hniev, mv norm muoc ndongc haaix heng, mv norm muoc ndongc haaix kuh ndongx, meih liemh mv hiuv, meih mv haih mingh njaaux mienh, meih mv haih mingh gorngv mienh, yaac maiv haih mingh kuinx mienh. Cuotv liuz Singx Lingh dorh mbuo cingx daaih haih zoux duqv. Hnangv wuov Baulo, Baulo ninh mv dorng jaa, mv baac Baulo gorngv nyei waac ninh njaaux mbuo naaic, Singx Lingh dorh ninh njaaux, dorh ninh fiev. Singx Lingh, Tin-Hungh longc Singx Lingh bun Baulo maaih mv deix cong-mengh, maaih mv deix guai qauv, maaih mv deix wuonh zaang, maaih mv deix yietc nyeic fiev njiec yiem Ging-Sou mbuox mbuo. Cuotv liuz Singx Lingh dorh mbuo baamh mienh fiev, mbuo baamh mienh mv hoqc hiuv jiex naaic, mbuo mv haih mingh njaaux ganh dauh. Hnangv naaic ndo wuov norm baav muoc ninh kuh ndongx nyei, ndongx jienv ndo wuov tengx duqv mbuo camv nyei. Mbuo maaih buonc dorng jaa benx nqox nyei mienh naaiv zungv longx gau. Yie gorngv nyei jauv naaiv mv zeiz benx ga'naaiv buix bun mbuo oc. Tov bun mbuo bieqc hnyouv gorngv, yie gorngv taux muoc nyei jauv naaiv mv zeiz benx ga'naaiv buix bun mbuo, mv baac longx nyei. Dorng jienv jaa benx nqox nyei mienh, mbuo cingx daaih maaih dorngx hoqc hiuv taux mbuo nyei m'sieqv dorn. Hoqc hiuv taux m'sieqv dorn nyei jauv naaiv maaih camv gau qiemx zuqc hoqc. Kungx zoux nqox nyei mienh haih maaih buonc hoqc hiuv taux auv nyei eix leiz fiem-fingx. Mv gunv mbuo dorng jaa ndongc haaix lauh, mbuo yaac hiuv mv nzengc lorqc. Gorqv-kaeqv, yie sienx gorngv gorqv-kaeqv dorng jaa lauh haic, gorqv-kaeqv hiuv kaeqv nyaam nyei eix leiz fiem-fingx, hiuv ninh nyei hnyouv maiv nzengc. Maaih nyungc baav mbuo hiuv, mv baac maaih camv nyei mbuo zungv cai mv cuotv. Yie ganh yaac mv hiuv. Yie mbuo dorng jaa duqv 40 lengh hnyangx aqv. Maaih ziex nyungc yiem m'sieqv dorn nyei hnyouv naaic yie mv haih cai mv cuotv, yie mv haih gaav mv cuotv, yie maiv haih bieqc hnyouv. Mbuo daaih aengx hoqc jienv mingh. Kungx benx nqox nyei mienh, mbuo maaih qangx ndongx jienv norm muoc, mbuo duqv hoqc hiuv taux mbuo nyei m'sieqv dorn qiemx zuqc nyei dorngx, mau nyei dorngx, wuonv nyei dorngx, tengx duqv mbuo nyei dorngx maaih camv gau. Hnangv naaic kungx ndongx nqox nyei muoc nyei mienh maaih qangx duqv hoqc hiuv hnangv. Maaih nyungc baav muoc kuh ndongx. O, maaih norm baav muoc maiv benx ndongx yietc deix. Maaih deix muoc ba'laqc hlo haic, mbuo nyei m'nqorngv faix, muoc ba'laqc hlo haic, zaaux jienv njiec daaih torngv jienv m'zing liemh mangc mv buatc. Maaih deix muoc ndo wuov nyei zoux bun mbuo m'nqorngv mun gau, ndongx jienv muoc maaih deix zietc gau, zoux bun mbuo m'nqorngv mun gau. Muoc maaih deix kuh ndongx, maaih deix maiv benx ndongx, maaih deix hlo gau, ndo wuov nyei tong-tong douc-douc nyei, mbuo nyei m'nqorngv yaac aax yaac mv puix. Maaih deix yaac faix gau, naeqc jienv mbuo nyei m'nqorngv, zoux bun mbuo m'nqorngv mun. Muoc ba'laqc hlo haic, ba'laqc fong haic, zoux bun mbuo liemh ndo wuov nyei mv maaih yietc nyeic. Ba'laqc faix haic, naeqc jienv mbuo, zoux bun nziaamv mv haih bieqc cuotv, zoux bun mbuo kouv, zoux bun mbuo ndo wuov nyei zanc-zanc maaih la'nyauv nyei jauv, kuonx hnyouv nyei jauv m'nqorngv mun jienv yiem. Muoc maaih deix hniev gau, mv zeiz hungh hec ndongx. Gauh camv se benx nqox mv baac hnangv wuov mbuo mingh zoux laangh. mbuo mingh zoux laangh nyei mienh, o, maaih deix mbuo nyei muoc gengh hniev haic. Weic zuqc mbuo nyei auv nyei domh mienh diex maac, mbuo nyei ong-daa maa-diev, ninh mbuo oix zuqc nziang nyaanh, ninh mbuo oix zuqc saauv nyaanh, ninh mbuo oix zuqc dorh ngongh fai dorh haaix nyungc mingh maaiz mbuo, mingh ndo wuov nyei yienc mbuo, mingh tiuv mbuo daaih benx ninh mbuo nyei laangh. Aeqv, maaih deix mbuo nyei nqox benx ndo wuov benx nqox mv baac mingh zoux laangh nyei mienh nyei muoc gengh mv zeiz hungh heic hniev, maaih deix gengh hniev haic. Maaih deix yaac heng gau. O, maaih dauh baav mienh longc auv daaih maengc njien-youh gau mv fungc aqv. Ong-daa maa-diev hnamv mbuo, muoz-doic hnamv mbuo, ong-daa maa-diev maaih ziex nyungc mbienc, maaih gong-bou mbienc, maaih nyanc maaih hopv, maaih zinh nyaanh maaih saeng-eix. Hnangv domh mienh, ong-daa maa-diev benx mienh benx mienh maaih saeng-eix, mbuo mingh taux mingh aeqv, mv zuqc zoux haaix nyungc, aeqv, caux jienv ninh mbuo juangc jienv saeng-eix nyei gong zoux, tengx deix baav dengv deix baav hnangv. Hungh heic gau, yie buatc maaih ziex dauh dorng jaa nyei mienh, benx nqox nyei mienh, mingh zoux laangh nyei mienh, hungh heic gau mv fungc aqv. Za'gengh laangh gau, yuoqv nyei jauv yaac maiv zuqc zoux weic zuqc ong-daa maa-diev maaih zinh maaih nyaanh cingv bou zoux, hniev nyei jauv cingv mienh zoux, aqc nyei jauv cingv mienh zoux nyei aqv. Mbuo baeqc-baeqc mingh ndo wuov za'gengh zoux laangh hnangv, maiv zuqc zoux yuoqv, maiv zuqc buangh yuoqv nyei jauv. Maaih deix nyei muoc hungh heic gau, heng nyei, kuh ndongx gau mv fungc aqv. Maaih deix hnangv yie gorngv nor, muoc gengh mbapv zietc nyei, ndongx duqv bieqc mv bieqc yaac longc qaqv zatv zaah njiec. Mbuo faix nyei, maaih deix mingh zoux laangh mienh aah, mbuo faix nyei mv baac oix zuqc zoux hniev nyei gong, oix zuqc zoux ndo wuov nyei henv nyei mienh nyei gong. Mbuo daaih maiv haih maaih jauv jiex weic zuqc mbuo laengz mi'aqv. Mbuo zipv norm muoc daaih ndongx jienv aqv. Mbuo zipv laengc heh daaih daapc jienv aqv. Maaih deix muoc fong nyei, ndo wuov nyei domh mienh diex maac ong-daa maa-diev maiv maaih leiz jienv bun mbuo fong nyei, oix mingh mingh, oix daaih daaih, oix nyanc nyanc, oix hopv hopv, oix bueix bueix, ndo wuov oix nzuonx nzuonx. Maaih deix domh mienh, maaih deix ong-daa maa-diev ba'laqc fong gau bun mbuo. Za'naaic zorqv mbuo zoux benx ga'naaiv lueic mingh. Maaih deix ong-daa maa-diev, domh mienh diex maac ba'laqc bouc haic mbuo, za'naaic zoux bun ziex dauh nqox liemh maiv zoux banh zeic. Maiv zoux banh zeic, weic zuqc nyungc-nyungc ba'laqc hungh hec haic bun mbuo. Mbuo mangc taux mv deix fangx zeiv, maaih deix m'jangc dorn hnangv nor daapc ninh mbuo nyei heh, benx ndo wuov nyei i go heh. Yietc laengc yietc nyungc setv, ndo wuov nyei, mbuo ei naaiv mbuo buatc naaiv maiv zeiz jauv aqv. Naaiv maiv benx mangc yietc deix. Mbuo zoux mv nzang nyei sic hnangv, kungx mv nzang nyei mienh daapc i go heh. Maaih deix mbuo ih jaax hnoi m'jangc dorn hnangv nor zoux. Maaih deix ih hnoi, maaih deix mbuo ih jaax hnoi zoux nqox nyei mienh bun auv hnangv nor zoux. Mbuo nyei nqox nyei gong-bou mv liuc leiz, laengz deix mv laengz deix. Benx jienv nqox mv baac maiv liuc leiz nqox nyei gong-bou, maiv nyunc daapc nqox nyei heh. Jangx jienv oc, muoc se mbuo nyei gong-mengh dongh naaic aqv. Mbuo nyei gong-mengh dongh naaic aqv. Muoc zaaux jienv nqorngv-famv, zaaux jienv m'nqorngv, m'nqorngv se hnamv, corngh, hoqc hiuv. Se gorngv yie mv hiuv nor, yie mingh hoqc hiuv. Dongh yie hiuv nyei, m'nqorngv-famv hiuv nyei, oix zuqc njaaux buonv-sin, dorh buonv-sin mingh zoux, dorh zaux mingh yangh jauv weic m'nqorngv hoqc hiuv nyei jauv. Muoc se tengx mbuo bieqc hnyouv, tengx mbuo hnamv, tengx mbuo corngh, tengx mbuo fingv taux mbuo benx nqox nyei mienh. Heh aeqv, benx gong-bou dorh mbuo cuotv mingh zoux aqv. Dorh mbuo za'gengh cuotv mingh zoux, oix zuqc mingh zoux gong, kouv zoux gong, aqc zoux gong, hniev, jiez sin jiex mingh jiex daaih, yietc zungv naaiv benx heh dorh jienv mbuo mingh zoux. Maaih deix m'jangc dorn, maaih deix benx nqox nyei mienh daapc i go heh. Maaih deix zoux daaih gengh mv benx mangc yietc deix. Zoux sic daaih maiv zuangv yaac aqc zoux nqox mienh. Zoux jienv nqox aqv, maaih jienv auv aqv, mv baac mingh haiz ndo wuov nyei hnangv jaax daanh sin mienh nor. Maaih deix mienh dorng jienv jaa maaih jienv auv mingh haaix naaic mv oix dorh auv gan mbuo mingh. Nyungc zeiv, gorngv taux nyungc zeiv. Mingh haaix mv oix dorh auv gan mbuo mingh weic haaix diuc? Weic bun mbuo haih duqv qangx mingh buangh ganh dauh m'sieqv dorn. Weic bun mbuo maaih qangx haih duqv mingh buangh ganh dauh m'sieqv dorn. Se gorngv mbuo dorh jienv auv gan jienv mbuo mingh nor, mbuo mv duqv qangx mingh buangh ganh dauh m'sieqv dorn aqv. Maaih deix hnangv nor, yie mv zeiz gorngv taux yietc zungv dongh mv dorh auv gan mbuo mingh nyei mienh dauh dauh hnangv nor se mv zeiz. Mbuo samx mangc ninh mbuo nyei maengc. Nzunc baav yie mingh haaix mv baac yie mv haih dorh yie m'sieqv dorn gan yie mingh nzunc nzunc. Naaic mv zeiz hnangv nor. Yie gorngv nyei waac naaic, pou-tong ninh mbuo mbenc hnyouv liepc hnyouv daaih baac baac mv oix bun auv mingh, weic bun ninh mbuo haih duqv qangx mingh buangh ganh dauh m'sieqv dorn, haih lorz ganh dauh m'sieqv dorn wuov. Dongh naaiv nyungc mienh aeqv, daapc i go heh. Mv baac mv zeiz dauh dauh ndau wuov zoux sic hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, pou-tong mbuo mv zoux sic hnangv nor aqv. Mv baac mbuo samx mangc maah, yiem lungh ndiev pou-tong nyei m'jangc dorn, mingh haaix naaic ninh mbuo gengh oix lorz qangx duqv lengh hnangv. Hnangv nor daapc i go heh, benx norm nyungc zeiv. Aengx ganh norm nyungc zeiv se maaih deix mbuo nyei auv maiv laengz zoux auv nyei gong yiem biauv zong nyuoz. Liuz aeqv, nqox ziang naaic oix zuqc liemh nqox ganh nyei gong, gong-bou liuc leiz, aengx daaux nzuonx aengx liemh auv nyei gong-bou liuc leiz. Auv yiem biauv kungx zorqv buoz-ndoqv-nquaix japv nangv daaih nzaatv nzaatv buoz-ndoqv-nquaix nzueic, nzaatv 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 nzueic, zorng hmien nzueic, zorqv buoz nzaatv, zorqv wuov youh ndie mbiaangc nyei nzaatv jienv buoz zoux buoz mbiaangc nyei, youh youc nyei wuov. Liuz aeqv, la'hlopv nyei gong maiv laengz zoux aqv. Zoux dangh yie nyei buoz-ndoqv-nquaix la'hlopv, zoux dangh yie nyei buoz la'hlopv, aeqv, nqox ganh oix zuqc zoux nzengc. Naaiv yaac beiv taux hnangv nor, nqox oix zuqc daapc zoux nqox nyei, daapc jieqv zoux nqox nyei heh, aengx daapc jieqv zoux auv nyei heh, yiem biauv zong nyuoz. Ninh haih maaih mingh, haih mingh i bung hnangv nor. Yie aengx bun fangx mbuo mangc nyungc zeiv. Mbuo mangc ga'naaiv, se gorngv benx nqox nyei mienh, mbuo kungx daapc nduqc jieqv heh, aeqv, maaih jieqv benx zaux-njang. Hnangv nor mbuo haih hnangv haaix nor haih mingh zoux duqv gong? Mbuo hnangv haaix nor haih yangh jauv bieqc lomc? Mbuo hnangv haaix nor yangh jauv mingh ndeic? Mbuo hnangv haaix nor ndau wuov nyiex jienv ga'naaiv mingh hei fai mingh maaic fai mingh haaix nyungc, dongh wuov maaih heh wuov jieqv se ninh daaih mv zuqc mun mbuo simv duqv nyei, maaih heh tengx mbuo sengh. Mv baac dongh mv maaih heh wuov jieqv, ninh ndongc haaix zungv zuqc mun aqv. Ninh yangh jauv lauh ndaauv deix naaiv ninh zaux peux aqv, cuotv nziaamv aqv, njimv baqv aqv, caaiv zuqc la'hlopv nyei ga'naaiv aqv, haih maaih baengc gan naaic ndau wuov zaux mingh aqv. Naaiv se benx nyungc zeiv beiv taux mbuo ih jaax hnoi maaih mienh benx jienv nqox mv baac maiv liuc leiz nqox nyei gong-bou. Zoux deix mv zoux deix, zoux bun ninh tong leiz hnangv. Hnangv naaiv zoux daaih bun mienh camv mangc, gengh ndau wuov nyei maiv puix yietc deix. Bun mienh jatv mbuo, bun mienh buatc mbuo zoux cing-jaa ndongc wuov hlo, mbenc nyanc hopv ndongc wuov hlo, gorngv duqv ndongc wuov maaih mueix, mv baac dorng jienv jaa maiv liuc leiz nqox nyei gong-bou. Za'naaic zoux bun mbuo ndau wuov zoux maiv nzang nyei sic. Aeqv, dorng jienv jaa za'naaic mv doix-diuc, mv doix-dangc yietc deix. Hnangv nor dorh mbuo mingh mangc, mangc liuz fangx liuz aeqv, hnamv daaih gauh hungh hec tengx mbuo bieqc hnyouv. Hnangv nor yie dorh mbuo daaih mangc deix taux ndongc nqox nyei muoc caux daapc nqox nyei heh. Oix zuqc i nyungc oc. Muoc m'nqorngv dorh mbuo hnamv longx, corngh longx, bieqc longx hnyouv taux mbuo benx nqox nyei mienh. Haaix nyungc mbuo mv hiuv, mv dungx zoux maux, mv dungx gorngv mbuo ganh hiuv nyei, oix zuqc mingh hoqc, muangx mienh njaaux. Mbuo mv bieqc hnyouv nyei dorngx mienh gorngv mbuo, mbuo oix zuqc zipv, mv dungx qiex jiez. Aeqv, nqox nyei heh oix zuqc daapc. Meih ndongc jienv nqox nyei muoc, heh ndongc haaix yaac oix zuqc daapc. Meih mv haih faeqv guangc, mv haih oix daapc jieqv mv daapc jieqv. Oix zuqc daapc longx-longx nyei. Benx nqox nyei mienh se mv zeiz la'guaih benx. Benx nqox nyei mienh mv zeiz la'guaih benx. Benx nqox nyei mienh, mbuo maaih longc jienv haic nyei gong-bou oix zuqc liuc leiz. Benx nqox nyei mienh maaih longc jienv haic nyei gong-bou oix zuqc liuc leiz. Da'yietv, mbuo benx laengz ngaengc waac nyei mienh, dorng jienv dongh wuov mbuo gapv huon nyei ziangh hoc, mbuo dorng jaa mbenc cing-jaa hnoi nyei ziangh hoc wuov, gapv huon nyei ziangh hoc, dongh duqv gapv huon wuov deix. Dongh mv duqv gapv huon wuov deix, ndongc haaix mbuo zungv daaih maaih laengz ngaengc waac bun mbuo nyei auv nyei, yie laengz longc meih, yie laengz dorng jaa caux meih, yie laengz goux meih, yie laengz hnamv meih, yie laengz ziepc zuoqv hnyouv bun meih wuov, dongh wuov mbuo laengz waac bun mbuo nyei cai-doix wuov. Dauh dauh dorng jaa benx nqox nyei mienh, mbuo horpc zuqc benx laengz ngaengc waac caux zoux ei mbuo laengz nyei waac nyei mienh. Hnangv naaic, benx nqox nyei mienh maiv zeiz la'guaih benx, maiv zeiz la'guaih zoux a'nziaauc. Gorngv mbuo mangc Ging-Sou maaih ziex norm dorngx, Tin-Hungh zungv gorngv taux, yiem Ging-Sou maaih ziex norm dorngx, Tin-Hungh ganh zungv gorngv taux, Tin-Hungh benx, Yesu yaac gorngv taux, Ging-Sou yaac gorngv taux, gorngv Tin-Hungh fai Yesu benx siang-laangh, jiu-baang benx siang-mbuangz. Siang-laangh oix jiu-baang cing-nzengc. Siang-laangh oix jiu-baang, siang-laangh oix siang-mbuangz cing-nzengc. Siang-laangh oix siang-mbuangz ziepc zuoqv hnyouv. Mv mingh hienx jiu-baang hienx nyei jauv se mingh buoqc zaangc ganh nyungc zienh, zoux jaav nyei jauv, zoux waaic nyei sic, naaic zoux bun jiu-baang mingh hienx. Jiu-baang la'hlopv zoux zuiz beiv taux siang-mbuangz mingh hienx ganh dauh, mv ziepc zuoqv hnyouv bun siang-laangh. Hnangv nor, benx nqox nyei mienh, mbuo nyei nqox nyei muoc, nqox nyei heh naaic maiv zeiz la'guaih ndongx, mv zeiz la'guaih daapc. Oix zuqc ziangh zien nyei zoux, weic zuqc mbuo dorng jienv Tin-Hungh laengz waac. Mbuo dorng jienv fin-saeng laengz waac. Mbuo dorng jienv i maengx nyei domh mienh, yietc zungv mienh camv jiu-baang mienh daaih houc mbuo nyei cing-jaa wuov, benx mbuo nyei zorng-zengx gorngv, ih hnoi yie dingc hnyouv dorng jaa benx nqox. Ih hnoi yie dingc hnyouv dorng jaa benx nqox aqv. Hnangv naaic mbuo maaih zorng-zengx mienh camv gau mangc jienv mbuo, mbuo yaac duqv laengz waac hniev-hniev nyei mi'aqv. Hnangv naaic benx nqox nyei mienh, mbuo nyei muoc, mbuo nyei heh, oix zuqc ziepc zuoqv nyei ndongx, ziepc zuoqv nyei daapc. Maiv zeiz la'guaih benx, mv zeiz zoux a'nziaauc. Oix zuqc liepc hnyouv, liepc sin, liepc qaqv, liepc cong-mengh caux lingh wuonh zoux nyei gong. Dauh dauh benx nqox nyei mienh, benx mbuo dingc hnyouv, benx mbuo wuonv hnyouv taux mv dauh m'sieqv dorn mi'aqv. Ninh mbuo cingx daaih dorng jaa caux ninh. Maiv horpc zuqc benx aapv. Dauh dauh benx nqox nyei mienh, pou-tong gauh camv se mv zeiz zuqc aapv longc mbuo nyei auv nyei mienh. Mv gunv hnangv haaix nor domh mienh diex maac lorz daaih bun mbuo, mbuo ganh mv duqv mingh lorz, mbuo ganh mv duqv mingh sienv, mbuo ganh mv duqv mingh ginv daaih, mv baac mbuo laengz waac dorng jaa caux ninh mi'aqv. Hnangv nor mbuo oix zuqc zipv gorngv mbuo benx laengz ngaengc waac nyei mienh, oix zuqc liepc hnyouv, liepc sin, liepc qaqv, liepc cong-mengh, caux liepc lingh wuonh, ziepc zuoqv nyei zoux benx nqox nyei gong. Haaix zanc duqv benx jienv nqox, ninh maiv maaih fu'jueiv, ninh maiv zeiz, tov zuiz. Haaix zanc duqv benx jienv nqox wuov norm ziangh hoc mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, yie mv zeiz fu'jueiv aqv. Fu'jueiv nyei mienh mv haih dorng jaa. Yie maiv zeiz fu'jueiv aqv. Yie hlo benx domh mienh aqv. Benx domh mienh daaih siangx dorng jaa maaih auv aqv. Yie maaih auv aqv. Hnangv naaic yie benx nqox nyei mienh, yie mv zeiz fu'jueiv aqv. Yietc nyungc yiem nqorngv, yiem naaiv wuov muoc, ndongx nyei muoc, ninh hiuv duqv gorngv, yie ih hnoi mv zeiz fu'jueiv oc. Yie ih hnoi yaac mv zeiz houh saeng aqv. Dongh yie saeng nyei ziangh hoc jiex liuz aqv. Yie lorz duqv auv daaih. Hnangv naaic, ninh oix zuqc bieqc hnyouv gorngv, yie mv zeiz fu'jueiv aqv. Yie yaac mv zeiz houh saeng aqv. Oix zuqc tiuv nqorngv-famv. Muoc nyei jauv hnangv nor, tiuv nqorngv-famv hnamv nyei jauv, dingh njiec maiv dungx zoux fu'jueiv nyei sic. Dingh njiec maiv dungx zoux fu'jueiv nyei sic. Aeqv, dingh njiec maiv dungx zoux houh saeng nyei eix. Houh saeng se buatc sieqv mingh lorz sieqv corngv. Haaix ndau hiuv duqv gorngv maaih sieqv, gaanv mingh lorz. Loz-hnoi jangx zuqc, loz-hnoi mbuo mienh naaic, mv hiuv duqv gorngv ih jaax corc zien hnangv naaic mv hnangv, yie hnamv daaih leih mv go. Lorz sieqv lorz dorn nyei jauv gengh benx yietc nyungc yiem jienv mbuo nyei nqorngv-famv, gengh ngorc gau haaix zanc yaac ngorc jienv yiem, lorz jienv yiem, ngorc jienv yiem, lorz jienv yiem. Mbuo benx houh saeng nyei ziangh hoc, yietc nyungc mbuo gorngv maac jiex se mingh nziaauc sieqv. Sieqv yiem naaiv, sieqv yiem wuov, mv dauh sieqv nzueic, mv dauh sieqv ziangh hoc, sieqv, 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 sieqv. Benx houh saeng nyei mienh oix haiz jiex yietc joux waac sieqv. Aeqv, zuov duqv mbuo lorz duqv daaih aqv, fai dongh mienh diex maac lorz bun jienv mbuo. Wuov nzunc naaic mbuo nyei houh saeng nyei muoc, houh saeng nyei heh zinh ndaangc mbuo dapc wuov, tutv guangc mi'aqv oc. Tutv guangc mi'aqv. Mv maaih aqv. Oix zuqc ndongx nqox nyei muoc, dapc nqox nyei heh aqv. Maaih dauh guai haic nyei Janx fin-saeng, yietc dauh domh fin-saeng, maaih mengh dauh mengh hoc longx haic, yiem Meiv Guoqv nyei douz zong. Ninh nyei mbuox heuc Benjamin Franklin. Yie mv maaih ziangh hoc gorngv taux ninh nyei maengc, ninh zoux nyei jauv, ninh gengh yietc dauh guai haic, zoux cuotv ziex nyungc daaih jaa-sic daaih ih jaax hnoi mienh longc jienv zungv weic ninh tengx jiez gorn daaih. Ninh hnangv nor gorngv, naaiv yie faan ninh nyei waac benx mbuo mienh waac. Ninh hnangv nor, weic zuqc ninh gorngv daaih nyei waac naaic maaih lamh longc gau, mienh daaih longc buangv lungh ndiev nzengc. Liuz yie oix dorh ninh gorngv joux waac, dongh mienh camv longc Janx lorqc, Janx longc buangv lungh ndiev wuov, yie dorh ninh waac daaih faan daaih bun mbuo benx mbuo mienh waac. Ninh gorngv, ndaangc dorng jaa oix zuqc nungx m'zing hlo nyei mangc samx sieqv-dorn. Oix zuqc, ndaangc mbuo dorng jaa oix zuqc nungx m'zing hlo nyei mangc jangv nyei samx m'sieqv dorn. Dorng jienv jaa liuz, oix zuqc njipv jienv ndaamv-buonc m'zing mangc ganh dauh nyei m'sieqv dorn. Hnangv ninh gorngv leiz se, dongh meih ganh dorng jaa nyei ziangh hoc nungx m'zing hlo hlo nyei mangc zaaix mangc mbiaauc, maaih ziex dauh sieqv yiem ziex norm dorngx, sin zaangc, hnyouv, nqorngv-famv, cong-mengh, eix leiz, fiem-fingx, ndau wuov nyei hlang aiv, mv deix meih dongh wuov longc jienv bun meih wuov gunv nungx m'zing hlo hlo nyei samx mangc. Samx samx mangc liuz, meih yietv dorng jaa nyei ziangh hoc nor, njipv jienv ndaamv-buonc m'zing. Eix leiz se mv dungx aengx hnangv zinh ndaangc benx houh saeng nyei ziangh hoc nungx m'zing kuangx kuangx jiex naaiv mangc mienh jiex wuov, mangc mienh jiex naaiv samx samx jiex wuov samx samx mienh. Mv maaih aqv. Mv maaih jiex naaiv samx samx jiex wuov samx samx, jiex naaiv njang m'zing mangc dauh njang m'zing, mangc dauh bungx m'zing gong-gaangc, mangc dauh bungx m'zing gong-gaangc, mangc dauh, mv maaih deix jauv aqv. Yietv dorng jienv jaa liuz, zunh hnyouv mangc dingc. Gorngv taux m'sieqv dorn nyei jauv, mangc dingc mbuo nyei auv hnangv. Ganh dauh nyei sieqv ndongc haaix nzueic, ganh dauh m'sieqv dorn ndongc haaix nzueic, ndongc haaix laqv mueic, maiv laqv mbuo nyei mueic aqv. Mv guen mbuo. Mv baac ih jaax hnoi gauh camv hnangv nor ni. Dorng jaa nyei mienh yaac maiv hnangv nor ni. Dorng jaa nyei mienh dongh maaih Ging-Sou gunv duqv mbuo nyei hnyouv, maaih Ging-Sou bieqc mbuo nyei hnyouv, gunv duqv mbuo nyei eix wuov, haih zoux duqv hnangv nor nyei. Mv zeiz dauh dauh hnangv naaic lorqc. Mv baac dongh wuov mv maaih Ging-Sou gunv mbuo nyei hnyouv, mv maaih Ging-Sou gunv mbuo nyei eix, wuov deix m'daaih mv hnangv nor. M'daaih njang m'zing jiex naaiv, njang m'zing jiex wuov, jiex naaiv ciepv njongh kuotv jiex wuov, ciepv njongh kuotv, jiex naaiv mangc wuov dauh jiex wuov mangc wuov dauh. Ninh daaih maaih norm eix leiz nyei. Hitv dorh mbuo daaih mangc deix Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac gorngv yiem Da'yietv Ko^lin^to 11 zaang da'3 yiemc, caux E^fe^so da'5 zaang 23 taux 26 yiemc. Naaiv se gorngv taux Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo taux nqox se benx hmuangv doic nyei bieiv. Nqox benx hmuangv doic nyei bieiv. Hnangv naaic mbuo caux zuqc jiez gorn gorngv taux ndongc muoc. Benx hmuangv doic nyei bieiv oix zuqc longc nqorngv-famv hnamv longx, longc nqorngv-famv corngh longx. Nqox benx hmuangv doic nyei bieiv. Hmuangv doic nyei bieiv se maaih ziex nyungc bieiv oc. Maaih ziex nyungc bieiv. Zien hmuangv doic nyei bieiv se maiv zeiz benx baeng-bieiv. Maaih dauh baav m'jangc dorn, ninh gorngv ninh benx bieiv, benx hnangv baeng-bieiv nor. Baeng-bieiv naaic cioux, baeng-bieiv naaic mv bun baeng gorngv haaix nyungc bun mbuo, mbuo oix haaix nyungc, mbuo dingc haaix nyungc baeng oix zuqc zoux wuov nyungc. Mbuo hnamv haaix nyungc, mbuo oix haaix nyungc, mbuo mbuox baeng naaiv haih zoux, baeng daaih ei wuov zoux nduqc nyungc hnangv. Baeng maiv haih nzaeng caux mbuo, baeng maiv haih doix-dekc caux mbuo. Mbuo za'naaic benx yietc dauh longc hangx dauh hatc maaz nyei baeng-bieiv, hatc mbuo nyei baeng, gunv nzengc mbuo nyei baeng. Benx hmuangv doic nyei bieiv mv zeiz hnangv nor. Mv zeiz hnangv baeng-bieiv nor, longc ga'qiex, longc hatc maaz, longc hangx dauh. Mv baac longc hnamv bun hmuangv doic, longc en bun hmuangv doic, longc cong-mengh dorh hmuangv doic, longc suonc hnyouv dorh hmuangv doic. Dorh mbuo daaih mangc, maaih ziex norm dorngx Ging-Sou gorngv taux mbuo, buatc hnangv Matv^taai 20:26, Maako da'10 zaang 43 yiemc, njaaux mbuo ziex norm dorngx. Mbuo benx bieiv nyei mienh, benx hmuangv doic, zien hmuangv doic nyei bieiv nyei mienh, mbuo oix zuqc benx nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh caux yiem hmuangv doic nyei nza'hmien. Mbuo mv zeiz baeng-bieiv, mv baac nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh caux hmuangv doic nyei nza'hmien. Mbuo mangc Ging-Sou yiem naaiv, ndau wuov, Matv^taai yaac 20:26 yaac hnangv nor njaaux, Maako da'10:43 yaac hnangv nor njaaux. Ging-Sou gorngv, mv baac meih mbuo maiv dungx, mv baac meih mbuo maiv horpc zuqc zoux hnangv naaic. Haaix dauh oix zoux hlo, wuov dauh oix zuqc zoux meih mbuo nyei bou. Naaiv maaih leiz taux gorngv benx nqox nyei mienh. Naaiv se caux mbuo nzaeng, haaix dauh oix zoux hlo nzaeng zoux hlo, nzaeng zoux hlo, nzaeng zoux hlo. Yesu cingx daaih mbuox ninh mbuo gorngv mv zeiz hnangv nor. Zoux hlo nyei mienh, maaih mengh, maaih gong-mengh hlang nyei mienh, maaih gong-mengh hlo nyei mienh, ninh oix zuqc nyiemc ganh zoux faix yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnangv Yesu, Yesu maaih qaqv maaih lingc gunv nzengc fin-mienh, gunv nzengc mienv, gunv nzengc mienh lungh ndiev yietc zungv nyungc-nyungc Tin-Hungh bun lingc ninh gunv nzengc. Mv baac ninh maiv longc naaiv norm lingc. Ninh laengz zatv ganh nyiemc ganh zoux faix, bun mienh sueih hnyouv sueih eix dorh ninh mingh mborqv, dorh ninh mingh ding, dorh ninh mingh zorqv ninh nyei maengc zoux hoic ninh. Ninh nyiemc ninh ganh zoux faix yiem Tin-Hungh caux yiem baamh mienh nyei nza'hmien. Gorngv taux zien hnamv, se gorngv nqox zien maaih hnamv bun auv, hungh hec nyei zoux duqv, hungh hec nyei maiv muonz guangc dongh nqox horpc zuqc ndongx nyei muoc. Se gorngv nqox bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei zien hnamv, nqox zungv maiv oix muonz guangc wuov norm muoc. Nqox yaac maiv oix tutv guangc wuov laengc heh, weic zuqc heh daapc jienv buang jienv zaux, tengx duqv mbuo camv gau. Mbuo nyei auv tengx duqv mbuo camv haic. Benx nqox nyei mienh, norm ziangh hoc yie caux mbuo gorngv waac, yie tov caux douc nqox nyei, benx nqox nyei mienh gorngv waac. Se gorngv mv maaih auv yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei nqorngv-famv hoqc hiuv nyei jauv naaic zoqc gau, gengh zoqc haic. Mbuo kungx hiuv nduqc bung, kungx hiuv nduqc maengx hnangv. M'sieqv dorn nyei eix leiz fiem-fingx la'haaix maaih camv gau, mbuo mv duqv hoqc hiuv aqv. Za'naaic zoux bun mbuo hngongx mi'aqv. Mbuo mv duqv hoqc hiuv nyei jauv zoux bun mbuo hngongx wuov nyungc. Haaix nyungc mbuo mv hiuv, mbuo za'gengh hngongx yiem wuov nyungc. Kungx zoux nqox nyei mienh, kungx benx nqox nyei mienh, haih bieqc hnyouv taux longc noic bun auv, longc noic bun fu'jueiv. Meih mv zeiz zoux nqox nyei mienh, mv zeiz benx diex nyei mienh, meih maiv haih hoqc hiuv taux longc noic. M'sieqv dorn yiem mbuo nyei maengc naaic, o, mbuo gengh oix zuqc hoqc longc noic camv gau bun ninh mbuo. Daaih hnangv ninh mbuo qiemx zuqc hoqc longc noic bun mbuo nor. Benx nqox nyei mienh, mbuo ndongx nqox nyei muoc naaiv longx gauh bun mbuo, njaaux mbuo, ndouh saaix mbuo, hoqc hiuv camv faaux yiem dorng jaa nyei jauv. Dorng jaa nyei jauv mbuo yietc liuz hoqc yaac hoqc mv nzengc. Hnangv Ging-Sou nor, mbuo yietc liuz hoqc yaac hoqc mv nzengc. Mv gunv mbuo dorng jaa ndongc haaix lauh, corc maaih camv nyungc oix zuqc hoqc camv faaux. Mbuo nyei gong-bou, nqox nyei gong-bou, aqc nyei, maaih camv haic oix zuqc zoux. Mv baac se gorngv meih mv zoux, meih mv duqv benx nqox, meih za'naaic mv duqv hoqc hiuv. Meih mv duqv mingh yangh deix jauv, meih mv duqv zoux deix gong, meih za'naaic hngongx yiem deix gong-bou mi'aqv. Maaih ziex nyungc meih za'naaic mv haih mi'aqv. Kungx benx nqox nyei mienh, mbuo zoux nyei gong aengx njaaux mbuo hoqc hiuv camv faaux, zoux bun mbuo aengx gauh longx faaux, zoux bun mbuo aengx gauh maaih banh zeic faaux. Hnangv naaic, zien hnamv se juangc jienv ceix daaih. Zien hnamv yiem hmuangv doic gu'nyuoz se juangc jienv ceix daaih. Maiv zeiz la'guaih mingh buangh zuqc. Mv hnangv mbuo gorngv ca'bouc buangh zuqc, mv zeiz aqv. Wuonh qiex longx maiv zeiz. Zien hnamv naaic maiv haih dorh ca'bouc buangh zuqc wuonh qiex longx nyei jauv naaic maiv zeiz. Zien hnamv se maiv zeiz la'guaih buangh zuqc. Mv zeiz la'guaih mingh zuotc daaih. Yie mingh ndau norm jauv mingh zuotc daaih, yie mingh haaix norm dorngx mingh zuotc daaih, naaic maiv zien. Au fai la'guaih mingh nzaaux duqv daaih. Zien hnamv yiem benx nqox nyei mienh oix zuqc ceix, i hmuangv juangc jienv ceix cuotv daaih, juangc jienv diev, juangc jienv lorz, juangc jienv liuc leiz, juangc jienv ndaam-dorng. Yie dorh mbuo mangc deix fangx. Hungh hec nyei bun mbuo zieqv, dongh wuov ninh mbuo hnamv doic nyei mienh, hnamv hungh hec nyei biux mengh cuotv daaih. Mienh yietv buatc fangx, mienh zungv hiuv mi'aqv. Mbuo yietv buatc mv kuaaiv fangx, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, o, mv deix i hmuangv fai mv deix i jaav-zeih, ninh mbuo haih benx i hmuangv fai ninh mbuo haih benx i jaav-zeih. Hnamv doic mi'aqv. Mangc hmien mueic yaac hiuv, ninh mbuo zoux nyei sic mbuo yaac hiuv mi'aqv. Hungh hec nyei bun mbuo zieqv. Aengx mangc norm fangx, dongh wuov meih mbuo mingh cai-doix wuic wuov deix naaiv, hnamv daaih mbuo zieqv duqv mv deix i doix mienh se yiem Taiv deic, yiem Taiv deic nyei jiu-baang mienh, Taiv deic nyei mienh muoz-doic, yie sienx gorngv mbuo zieqv duqv ndau wuov nyei Saan mbuo i hmuangv, caux jienv Yonaa ndau wuov Kaeqv mbuo ndau wuov nyei i hmuangv, Saan yiem sieqv dorn heuc Ing. Naaiv se yiem wuov cai-doix wuic. Yiem cai-doix wuic yietc norm qangx yie mbuo bun ninh mbuo hinc hnamv bun doic i hmuangv juangc jienv hopv naaiv nyungc biouv, Taiv waac heuc มะพร้าว, Meiv-Guoqv waac coconut. Mbuo mienh waac yie liemh mv hiuv duqv, lorz mv duqv, mv joux waac hnamv daaih maaih fai mv maaih mv bei. Ninh mbuo juangc jienv hinc hnamv bun doic, hnamv maaih mueix haic. Hnamv maaih mueix yiem i hmuangv juangc jienv ndongx nyei muoc. Hnamv bun hnyouv qaqv i hmuangv juangc jienv daapc nyei heh, ndongc haaix kouv, ndongc gong-bou ndongc haaix aqc, muoc mbuo mv muonz guangc, heh mbuo mv tutv guangc, maaih nzueic haic nyei eix leiz, maaih nzueic haic nyei fiem-fingx. Hnamv daaih meih mbuo yaac zieqv duqv mv norm fangx zeiv, Zaaix Bung Yauh Baaux fin-saeng mbuo i hmuangv, Mbiaauc Bung Daa Mbei fin-saeng mbuo i hmuangv. Fih hnangv nyei naaiv yiem wuov cai-doix wuic, yiem wuov Janx-Zei Guoqv, yie mbuo duqv koi cai-doix wuic yiem Janx-Zei Guoqv. Mv nzunc nziex haih benx yiem, maiv duqv yiem Hà Nội wuov nzunc fai yiem Thái Nguyên saengv wuov nzunc mv bei, jangx maiv nangc duqv. Mv baac cai-doix wuic maaih i nzunc, maaih nzunc yiem Hà Nội, maaih nzunc yiem Thái Nguyên saengv. Mbuo buatc hnamv zoux bun mienh gengh hinc cuotv nzueic haic nyei fangx zeiv, maaih ndau wuov nyei gaam haic nyei mueix yiem mbuo nyei maengc, maaih nzueic haic nyei fangx hinc cuotv yiem mbuo nyei hmien mueic. Zien hnamv naaic ninh maiv haih bingx jienv. Zien hnamv ninh ndongc haaix zungv hinc cuotv daaih bun mienh buatc, mbuo ganh yaac zieqv duqv nyei wuov nyungc. Naaiv se benx Janx-Zei Guoqv nyei mienh muoz nyei fangx. Mbuo yietv buatc fangx hnangv, mbuo hiuv duqv gorngv, o, mv deix i hmuangv naaiv gengh hnamv doic. Naaiv benx dorng jaa nyei mienh fai benx ziepc dorn houh saeng, hnamv nyei qaqv ndongc haaix camv. I hmuangv meih bieqc hnyouv meih nyei muoc, yie bieqc hnyouv yie nyei muoc, meih bieqc hnyouv meih nyei heh, yie bieqc hnyouv yie nyei heh. Maiv gunv mbuo nyei gong-bou ndongc haaix hniev, maiv gunv i hmuangv oix zuqc buangh zuqc nyei jauv ndongc haaix aqc, mbuo haih jiex duqv mingh. Mbuo haih diev duqv, haih zoux duqv ziangx. Ganh nyungc ndortv nzengc, mv baac da'faanh i hmuangv maaih hnyouv qaqv bun doic, ndongc haaix aqc, ndongc haaix kouv, mbuo haih jiex duqv mingh, mbuo haih borngz duqv hingh. Nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc mbuo haih borngz duqv hingh. Da'faanh i hmuangv bieqc hnyouv meih ndongx nyei muoc, bieqc hnyouv meih daapc nyei heh, yie bieqc hnyouv yie nyei muoc, bieqc hnyouv yie nyei heh. Meih zoux meih nyei buonc, yie zoux yie nyei buonc gong, bun hnyouv qaqv camv jiex ziex nyungc. Mv gunv mbuo hnyangx-jeiv ndongc haaix gox, mv gunv mbuo hnyangx-jeiv ndongc haaix gox, yie oix haic zaaix bung wuov norm fangx. Ninh nyei nqox oix zuqc ndamc ndau wuov nyei cie-ping dorh ninh auv. Maaih qaqv nyei ndamc, maiv aqc. Maaih faaux deix jiex yaac mingh duqv, njiec deix jiex yaac longx, domh nzoih hitv kuonx. Hnamv naaic ninh mv maaih hnyangx-jeiv. Gengh mv maaih hnyangx-jeiv bun mbuo. Ndongc haaix gox, ndongc haaix lunx ninh norm mueiz yiem wuov nyei. Norm hnyouv qaqv naaic ninh yiem jienv wuov nyei. Mv maaih haaix nyungc haih nimc duqv cuotv. Mv maaih haaix nyungc haih zorqv duqv cuotv. I hmuangv yiem gu'nyuoz hnyouv ceix cuotv daaih nyei hnyouv qaqv maiv maaih. Aeqv, kungx i hmuangv ganh haih hiuv, kungx i hmuangv ganh haih bieqc hnyouv. Naaiv nyungc nyei mueiz, naaiv nyungc nyei qaqv, naaiv nyungc nyei eix leiz hnangv. Ging-Sou mbuox mbuo yiem E^fe^so 5 zaang 25 taux 28 yiemc. Zoux nqox nyei mienh aah! Oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang, yaac weic jiu-baang siev ninh nyei maengc, weic bun jiu-baang cing-nzengc daaih. Ninh longc wuom yaac longc ninh nyei doz nzaaux jiu-baang, weic zorqv jiu-baang fungx bun ninh ganh, benx njang-laangc nyei jiu-baang, maiv la'hlopv, maiv nyauc, maiv waaic fangx, mv baac cing-nzengc nyei, maiv lamh daanh dorngx nyei jiu-baang. Fih hnangv nyei, nqox oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nyei sin nor. Haaix dauh hnamv ganh nyei auv ziouc hnamv ninh ganh aqv. Dangh yie dorh mbuo mangc Ging-Sou liuz, yie setv mueiz daaih yie daaih hlaau deix taux mv deix yietc nyeic bun mbuo. Se gorngv oix caeqv muonc nor, naaiv nyei maaih camv haic nyei eix leiz naaiv. Caeqv mv hingh aqv, mv maaih ziangh hoc caeqv mv deix eix leiz mv hingh aqv. Dangh yie daaih hlaau zunv hnangv. Yiem naaiv mbuo hlaau Ging-Sou nyei ziangh hoc mbuo buatc Ging-Sou hatc nyei waac bun nqox, nqox oix zuqc hnangv nor zoux. Hniev nyei bun nqox, nqox oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv haaix nor hnamv ganh nyei auv, hnangv Giduc hnamv jiu-baang nor. Yiem naaiv 25 yiemc, o, gengh aqc jiex. Aqc haic, mienh muoz-doic. Gorngv taux ndongx nqox nyei muoc, daapc nqox nyei heh naaiv, mv yiemc Ging-Sou mbuox mbuo nyei jauv gengh aqc jiex bun mbuo. Zoux nqox nyei mienh longx-longx hnamv longx-longx corngh. Longx-longx hnamv longx-longx corngh Ging-Sou hatc nyei mv deix waac bun mbuo. Nqox oix zuqc hnamv ganh nyei auv. Aeqv, hnangv haaix nor hnamv? Oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang nor. Maaih camv laanh m'jangc dorn, maaih camv laanh nqox zoux mv duqv hnangv naaic. Maiv haih hnamv ganh nyei auv hnangv Yesu hnamv jiu-baang nor. Gengh aqc jiex, aqc jiex bun nqox zoux yietc nyungc aeqv, dongh naaiv aqv. hnamv ganh nyei auv hnangv Yesu hnamv jiu-baang nor. Dauh dauh benx nqox nyei mienh ndortv yiem yiemc Ging-Sou, ndortv yiem yiemc Ging-Sou. Mv maaih haaix dauh zoux nqox nyei mienh haih zoux duqv dunh yunh hnangv yiemc Ging-Sou gorngv nor. Maaih deix zoux gau ndaamv-jauv ndaamv-jung nyei faeqv guangc mi'aqv. Maaih deix se ziepc zuoqv nyei zoux taux ninh mbuo nyei ziangh hoc jiex. Hnangv naaic nqox oix zuqc hnangv haaix nor hnamv ganh nyei auv? Yiem 25 yiemc, siev maengc weic auv. Duqv nyei fai? Benx nqox nyei mienh, yie caux mbuo hnamv deix. Benx nqox nyei mienh, duqv nyei fai? Meih laengz siev maengc weic meih nyei auv nyei fai? Zoux duqv nyei fai? Maaih deix auv butv jienv baengc, yiem jienv ndie-sai biauv hnangv, mbuo gaanv jienv mingh lorz auv-dorn longc aqv. Maaih aqv, buatc aqv hnangv nor. Maaih deix auv butv jienv baengc hnangv, mbuo gaanv jienv mingh lorz auv longc aqv. Maiv laengz siev mbuo nyei maengc weic auv. Haaix nyungc longx weic mbuo ganh. Haaix nyungc hniev maaih ziex dauh juix bun auv, juix bun auv zoux nzengc. Maaih camv nyei, oix maaih auv nyei, mv baac duqv auv tengx mbuo, duqv auv buix, duqv auv ndo wuov nyei doic mbuo, duqv auv zouv nyanc zouv hopv, zoux ziex nyungc ziex nyungc longx bun mbuo hnangv, mv baac mbuo aqc duqv siev mbuo ganh nyei maengc weic auv. Maaih camv nyei mbuo gorngv muonc. Naaiv cou-cou nor hlaau Ging-Sou nyei waac, nqox oix zuqc hnamv auv taux siev ganh nyei maengc weic auv. Mv deix yietc norm dorngx mbuo lungh ndiev mienh jangc dorn zoux mv haih duqv taux naaiv. Maiv haih zoux mv taux laengz siev maengc weic auv. Camv haic zoux mv duqv taux naaiv. Jiex mingh weic haaix diuc hnangv haaix nor hnamv auv? Hnamv auv tengx bun auv maaih cing-nzengc nyei hnyouv. Mv norm dorngx yaac benx yietc norm dorngx aqc haic nyei. Hnangv haaix nor hnamv mbuo nyei auv daaih tengx bun mbuo nyei auv maaih cing-nzengc nyei hnyouv? Ninh naaiv aengx benx yietc norm hoc-dauh mi'aqv, aengx benx yietc norm domh waac naaic mi'aqv. Mbuo nqox hnangv haaix nor hnamv auv tengx auv maaih cing-nzengc nyei hnyouv? Tengx bun ninh maiv dorngx cai mbuo, maiv dorngx laaic mbuo, maiv dorngx guaix mbuo, zoux bun ninh mv maaih buoz-doqc nyei hnyouv, zoux bun ninh maiv baamz zuiz, maiv zoux bun auv ndortv hnyouv daaih, auv siangx haih mingh baamz zuiz dorngc Tin-Hungh, mingh hienx ganh dauh, mingh bueix ganh dauh, weic zuqc mbuo maiv hnamv ninh, mbuo maiv korv-lienh ninh, mbuo maiv ziux goux ninh, mbuo maiv zorng-mbenc ninh qiemx zuqc nyei bun ninh. Liuz aeqv, ninh ndortv hnyouv gau mbuo, ndamv hnyouv mbuo, siangx oix zuqc mingh lorz ganh dauh m'jangc dorn nyei, maiv cing-nzengc mi'aqv. Ninh siangx oix zuqc mingh lorz ganh dauh m'jangc dorn daaih div jiex ninh nyei nqox nyei gong, zoux bun ninh maiv cing-nzengc mi'aqv. Ninh baamz zuiz dorngc Tin-Hungh mi'aqv. Ni, tengx auv maaih cing-nzengc hnyouv. Maaih ziex dauh nqox maiv haih tengx auv maaih cing-nzengc hnyouv. Da'yietv zungv mv laengz siev maengc weic auv. Da'nyeic daaih zoux sic maiv haih bun auv maaih cing-nzengc nyei hnyouv. Maiv dorngc Tin-Hungh, yaac mv dorngc hungh jaa nyei leiz. Naaiv yaac aengx benx norm dorngx dongh wuov mv haih maaih ziangh hoc gorngv muonc. Cou-cou naaiv gorngv jienv mingh hnangv. Tengx auv maaih njang-laangc. Naaiv Ging-Sou nyei waac yiem 27 yiemc. Tengx auv maaih njang-laangc nyei maengc. Tengx auv maaih njang-laangc nyei maengc naaiv yaac fih hnangv nyei, caeqv muonc daaih maaih camv nyei. Tengx auv maaih njien-youh hnyouv, tengx auv maaih orn-lorqc hnyouv. Maiv dungx zoux bun auv mun hnyouv, maiv dungx zoux bun auv qiex jiez, maiv dungx mborqv auv, zoux bun auv nguiz-nguiz nyei nyiemv, ndo wuov nyei, kouv-kouv nyei yiem, zoux bun ninh hmien maiv maengh maiv hmuangx nyei, maiv maaih baengh orn, maiv maaih njien-youh, maiv maaih orn-lorqc yietc deix. Nqox maiv zaangv jaa-dingh, nqox maiv liuc leiz nqox nyei gong, nqox maiv liuc leiz hmuangv doic, zoux bun auv kouv hniev hnyouv, ndortv hnyouv, daaih hmien maiv haih njang-laangc aqv. Oix njiec yaac njiec mv cuotv aqv. Ganh dauh nyei m'sieqv dorn njiec duqv nyei, Ganh dauh m'sieqv dorn njiec duqv nyei, mv baac mbuo benx jienv auv mbuo yaac mv haih njiec aqv, weic zuqc mbuo nyei nqox ba'laqc zoux duqv mbuo doqc haic, zoux duqv mbuo mun haic. Maiv ndongx ninh nyei muoc, mv daapc ninh nyei heh, zoux bun mbuo, zoux bun auv daaih naaic maiv haih maaih njang-laangc nyei maengc mi'aqv. Naaiv yietc nyungc nqox. Mangc gaax mv deix, i buo yiemc Ging-Sou naaiv gengh gorngv duqv waac hniev gau bun mbuo, gorngv duqv waac hniev haic nyei bun nqox, juiz waac hniev haic nyei bun nqox. Jiex mingh da'feix nyungc, Ging-Sou hatc mbuo benx nqox nyei mienh tengx auv benx maiv lamh daanh dorngx nyei mienh. O, naaiv Tin-Hungh, Yesu tengx jiu-baang, zoux bun jiu-baang yiem horpc Ging-Sou nyei leiz, yiem horpc zien leiz daaih benx maiv lamh daanh dorngx nyei mienh. Mbuo benx nqox nyei mienh, mbuo yaac oix zuqc zaangv auv nyei hnyouv, zaangv auv nyei mengh, bun auv mv zeiz la'guaih dorh mbuo mingh wuov naaiv mingh ngopv, ngopv naaiv ngopv wuov, gorngv naaiv gorngv wuov, gorngv waac-huv, wuov nyei mv hiuv duqv siou leiz, mv hiuv duqv zaangv leiz, yiem hmuangv doic gu'nyuoz kaeqv mienh bieqc biauv yaac mv tengx doic kaeqv, ndau wuov nyei zoux bun mienh daanh da'lov nyei auv naaic hnangv naaiv hnangv wuov, mingh zoux leiz-baaix hnangv naaiv hnangv wuov, cuotv wuov naaiv mingh hnangv naaiv hnangv wuov, mingh ndau wuov hiaau mienh nyei jauv, mingh caux mienh nzaeng jaax, mingh caux mienh hopv diuv henv gau. Uv, ih zanc jiex dauh m'sieqv dorn, maaih ziex dauh m'sieqv dorn hopv diuv henv gau, gauh henv ninh mbuo nyei nqox, hopv diuv gauh nongh ninh mbuo nyei nqox, hopv duqv diuv gauh camv ninh mbuo nyei nqox. Aeqv, zoux bun mienh daaih naaic dorh auv mingh hnangv nor daanh. Ging-Sou gorngv oix zuqc hnamv auv, tengx auv, bun auv siangx maiv lamh daanh dorngx nyei mienh. Naaiv hnangv nor haih zoux duqv. Maaih ziex dauh m'jangc dorn zoux maiv duqv. Mbuo mangc Ging-Sou, Ging-Sou hatc nyei waac bun mbuo, mbuo mv longx corngh, gengh mv zeiz hungh hec bun mbuo zoux. Jiex mingh, siepv-siepv nor, yie buatc ziangh hoc ndau wuov, jiex mingh lauh deix nor, gaanv jienv gorngv norm hoc dauh ziangx liuz, mbuo oix dingh njiec tov zuiz mienh muoz Ging-Sou ndaauv diqv dien. Jiex mingh yie dorh mbuo mangc 28 yiemc. Nqox oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nyei sin nor. Da'yietv, zungv maiv haih hnamv auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang nor aqv. Naaiv aqv, jiex mingh, aengx gauh aqv, hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nyei sin nor. Naaiv yaac yietc nyungc aqc gau bun mbuo. Mbuo hnangv nor hnamv mbuo nyei auv hnangv ndongc mbuo hnamv mbuo ganh nyei sin, goux longx mbuo nyei sin. Haaix dauh hnamv ninh ganh nyei sin naaic, ninh zungv goux longx ninh nyei sin. Nyanc longx kuv nyei jauv dapv bieqc buonv-sin ninh oix gunv taux naaic. Ndau wuov haaix dauh ndau wuov nyei goux longx ninh nyei buonv-sin, ninh nyei buonv-sin naaic ninh oix fioux nzengc, oix fioux sung, oix hoqc guai, oix zorng-zuqv nzueic, ndau wuov nyei oix duqv longx, oix nyanc longx, oix hopv longx. Maaih ziex nyungc mbuo zungv oix zoux m'deix jauv longx. Tov zuiz yie mborqv norm nzaangc dorngx, yie zuqc zorc taux liuz da'nqaang daaih. Mbuo hnamv taux, o, yie, tov zuiz yie ndau wuov nyei zatv dorngx mi'aqv, zatv da'nqaang. Mbuo da'yietv mbuo maiv haih hnamv auv hnangv ndau wuov Giduc hnamv jiu-baang. Da'nyeic daaih gauh camv nyei mienh maiv laengz hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nyei buonv-sin nor. Mbuo yietv jangx taux mbuo hnamv mbuo nyei buonv-sin naaic, mbuo zoux ndongc haaix longx bun mbuo nyei buonv-sin? Aeqv, nyungc mbuo duqv zoux ndongc naaic longx bun mbuo nyei auv nyei fai? Nyungc-nyungc mbuo zoux longx bun mbuo nyei buonv-sin wuov, mbuo duqv ei naaic zoux bun mbuo nyei auv nyei fai? Mv deix waac ndoh mbuo, mv deix waac naaic mbuo, mv deix waac baqv mbuo ndo gau. Benx nqox nyei mienh longx-longx hnamv, longx-longx corngh Ging-Sou paaiv nyei waac, Ging-Sou hatc nyei waac naaiv. Ging-Sou gorngv nqox oix zuqc. Naaiv mbuo maiv dorngx ginv aqv. Norm-norm dorngx Ging-Sou gorngv oix zuqc naaic, mbuo daaih oix zuqc ei jienv zoux hnangv, mv haih simv, maiv haih ginv aqv. Liuz aeqv, nyungc-nyungc nqox zoux longx nyei jauv bun nqox wuov, nqox duqv ei naaic zoux bun auv nyei fai? Haih laengz hnangv nor zoux duqv bun auv nyei fai? Mv daan naaic hnangv, ndo wuov Ging-Sou yaac aengx hatc nqox taux oix zuqc korv-lienh. Yiem 1 Bide 3 zaang 7 yiemc, nqox oix zuqc korv-lienh ganh nyei auv. Liuz aeqv, nqox yaac oix zuqc taaih ganh nyei auv. Uv, naaiv maaih ziex yiemc ziex norm dorngx nyei yiem naaiv. Hlaau Ging-Sou yie buatc ndo wuov mbuo nyei ziangh hoc jiex camv nor, yie dorh mbuo daaih mangc ndo wuov nyei Ging-Sou nyei waac hlaau zunv, nzutv zunv Ging-Sou gorngv nyei waac. Ging-Sou paaiv nyei waac bun nqox nzutv zunv. Se da'yietv nqox oix zuqc hnamv mbuo ganh nyei auv. Hnangv haaix nor hnamv? Hnangv Yesu hnamv jiu-baang nor. Hnangv haaix nor hnamv? Hnangv hnamv mbuo ganh nor. Jiex mingh da'nyeic, Ging-Sou heuc mbuo oix zuqc korv-lienh auv weic haaix diuc? Weic zuqc auv gauh mau mbuo, auv sin zaangc gauh mau mbuo m'jangc dorn. Da'faam, nqox oix zuqc taaih auv. Hnangv haaix nor taaih auv? Taaih auv hnangv mbuo taaih Tin-Hungh nor. Mienh muoz, m'jangc dorn wuov deix benx nqox wuov deix caux jienv yie hnamv. Caux jienv yie hnamv. Naaiv benx Ging-Sou hatc meih caux yie dongh wuov mbuo benx nqox wuov deix, dongh daanh sin wuov deix, mbuo mv gaengh dorng jaa wuov deix, longx-longx hnamv, longx-longx corng Ging-Sou nyei waac. Se gorngv meih mbuo maiv haih ei naaiv zoux mv duqv, maiv dungx gaengh dorng jaa. Jangx zien, se gorngv meih mbuo mv haih ei naaiv zoux mv duqv, maiv dungx gaengh dorng jaa. Dorng jaa daaih meih mbuo dorngc Ging-Sou nyei leiz aqv. Tin-Hungh mv ceix fuqv aqv. Oix zuqc mbenc hnyouv, mbenc lingh wuonh, mbenc nqorngv-famv ndaangc, haih zoux duqv mv deix. Ndau wuov ei jienv Ging-Sou hatc nyei, mbuo cingx daaih dorng jaa, maiv dungx la'guaih saeng, maiv dungx la'guaih zoux. Da'yietv oix zuqc hnamv ganh nyei auv, da'nyeic oix zuqc korv-lienh auv, da'faam oix zuqc taaih auv. Mv deix benx Ging-Sou hatc nyei waac bun mbuo. Hnangv nor, gorqv-kaeqv aqv, nding njiec, ih muonz nyei Ging-Sou fai ih ndorm Ging-Sou ndaauv deix nyei. Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng camv. Ih muonz Ging-Sou gengh haiz orn hnyouv haic lorqc. Orn hnyouv nyei gorngv taux ndau wuov muoc nyei jauv fai heh nyei jauv, yaac aengx gorngv taux naaiv E^fe^so nyei ndau wuov gorngv taux nqox nyei. Ging-Sou hatc taux nqox nyei fai njaaux taux nqox nyei gong-bou fai nyei buonc za'gengh buatc longx haic. Laengz zingh fin-saeng lorqc. Liuz naaiv fin-saeng gorngv taux ndau wuov muoc caux heh yie mv baac hnamv hnamv jienv yie ganh nyei buonc nyei. Fin-saeng se gorngv mienh sieqv dorn mv bun heuc qaqv yie fai mv tengx yie, yie mv haih daapc mv deix heh duqv. Heh za'gengh haih duqv daapc nyei. Muoc nor heh ndongx nyei lorqc. Heh zorqv daaih ndongx jienv, ndongx jienv duqv norm mengh mv baac daapc heh daaih gengh haiz aqc nyei. Mv baac se gorngv heh naaic mbuo maiv daapc heh nor, mbuo yaac gengh kouv mingh maiv duqv go, gaax zaux yaac mun, zaux yaac mun la'haaix, mv haih mingh duqv go la'haaix. Se mbuo zuqc maaih mbuo nyei cai-doix tengx jienv mbuo, hnangv Ging-Sou gorngv nor, tengx jienv mbuo, bun mbuo hnamv mbuo, taaih mbuo, tengx bun heuc qaqv korv-lienh, bun mbuo haih maaih qaqv daapc heh. Mbuo yaac zuqc hnangv naaic nor maaih deix i buo biei nyungc zoux bun m'sieqv dorn naaic fih hnangv nyei. M'sieqv dorn nor dingh naaiv leiz-baaix mv baac m'sieqv dorn mv baac maaih heh daapc nyei oc, mv baac maaih heh, m'sieqv dorn heh zuqc daapc nyei. Mv gorngv heh hlo, heh faix, heh nzueic, heh huv, ndaaih zuqc daapc jienv daaih mbuo ganh nyei heh, mbuo ganh nyei heh, mbuo zoux nqox nyei heh. Nor se laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng duqv orn hnyouv taux naaiv ziex nyungc. Hnangv nor se zinh ziang yie buatc ziex dauh mborqv nzaangc daaih, zungv dauh ndau wuov yie buatc ndau wuov Naaiv Zoih Muoc oc, Naaiv Zoih Muoc fai Naaiv Zoih Sai Lorh oc. Naaiv benx a'naaic nyei maa, yiem huaav Namh Lakv daaih nyei mienh muoz oc, Namh Lakv daaih jiu-baang nyei mienh muoz. Ninh gorngv, laengz zingh fin-saeng camv haic oc. Ninh gengh haiz duqv zipv taux ndau wuov, duqv zipv taux njaaux fai Tin-Hungh nyei en camv haic, Tin-Hungh nyei fuqv camv haic taux ih muonz ih hnoi fin-saeng njaaux nyei buonc. Ninh gorngv haiz zeiz nyei lorqc. Yie hnamv daaih mv daan muoz lorqc, hnamv daaih ziex dauh, ziangh bun nutv yietc dauh, ninh buatc ninh bungx mbu'nduqc nyei daaih camv haic, ziangh bun nutv aac. Ninh tengx jienv bungx mbu'nduqc nyei daaih bun ninh jangc dorn fai lorqc. Ninh gorngv taux ninh jangc dorn zoux laangh nor, haiz duqv zoux laangh kungx zoux jorm ninh gorngv. Ninh jangc dorn zoux gong henv, zoux gong kouv, za'gengh longc hnyouv haic. Ziangh bun nutv corc bungx jienv wuov mba'nziu daaih camv, maaih ziex dauh nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz yietc zungv. Ninh caux dauh ndau wuov dorh feix, dorh feix yiem Baan Maiv Naa mv baac bungx heuc qaqv daaih. Laengz zingh. Ninh caux dauh feix Sai Fongh, duqv yie haaix ndorm beiv hnangv daaih yiem Meiv Guoqv oc, mienh muoz maaih camv dauh yiem bung. Laengz zingh mienh muoz camv oc, laengz zingh camv. Yaac aengx ndau wuov aengx hnamv daaih taux naaiv leiz-baaix muonz norm fin-saeng njaaux naaiv aengx cuotv yiem muonz oc. Liuz nor se gorngv haaix dauh piatv zuqc nor se taux naaiv leiz-baaix muonz aengx cuotv yietc nzunc. Mv norm fin-saeng njaaux naaiv bungx cuotv dienx taaih i nzunc oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ok, hnangv nor se nqa'haav laai fin-saeng hnamv daaih, fin-saeng aengx maaih deix hnyouv fai? Ok. Se hnangv nor se mbuo daux gaux guon oc, daux gaux guon ih hnoi ih muonz naaiv. Se laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv yie daux gaux oc, fin-saeng, yie tov daux gaux. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh, laengz zingh meih Ziouv. Meih Ziouv nyei kuv waac duqv cuotv yiem naaiv dienx taaih, haih mingh go, mingh jangv, tengx duqv ziex doix mienh, tengx duqv ziex dauh mienh. Ziouv aac, tov lengc jeiv nyei daux gaux weic dongh zoux nqox nyei mienh, dongh ninh mbuo buangh zuqc kouv nyei fai buangh zuqc nduov, buangh zuqc hoic fai buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, mv deix mienh fai ninh mbuo ndortv hnyouv fai maaih haaix nyungc sic dongh ninh mbuo maiv haih zoux ninh mbuo ganh nyei nqox nyei gong-bou, ninh mbuo maiv haih dapc ninh mbuo nyei heh, maiv haih ndongx ninh mbuo nyei muoc, mv deix tov meih Ziouv Tin-Hungh ganh lengc jeiv nyei tengx ninh mbuo. Ninh mbuo ganh mv bangc ninh mbuo ganh nyei qaqv, ninh mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv bun qaqv yie mbuo. Yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo ganh yaac fih hnangv nyei, yie mbuo qiemx zuqc meih Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv. Yie mbuo za'gengh zoux nqox nyei mienh za'gengh horpc zuqc bun meih Ziouv duqv zipv njang-laangc yaac beiv norm njang, hnangv Ziouv Yesu zoux m'nqorngv, yie mbuo zoux nqox nyei mienh yaac fih hnangv nyei daaih dongh norm muoc ndongx. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv tengx oc, tengx yie mbuo yaac tengx zoux nqox nyei mienh yietc zungv fih hnangv nyei, yaac tengx ndau wuov ninh mbuo m'sieqv dorn zoux auv nyei mienh yaac haih maaih buonc tengx dengv jienv ninh mbuo nyei nqox maaih hnyouv qaqv haih dapc mv deix heh, haih ndongx mv deix muoc duqv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo tov meih Ziouv Tin-Hungh tengx lengc jeiv nyei dongh wuov deix hmuangv doic, dongh ninh mbuo maaih ziex dauh corc maaih nzaeng qiemx fai maaih mborqv jaax nzaeng jaax nyei ziangh hoc yiem jienv ninh mbuo hmuangv doic. Tov meih Ziouv Tin-Hungh bun mv deix waac haih orn ninh mbuo nyei hnyouv, haih benx ndie zorc ninh mbuo nyei hmuangv doic duqv longx. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv ganh tengx. Yie mbuo dorh ziec meih Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo tov juix mv deix mienh mbuo yietc zungv muangx yie naaiv dienx taaih, ih muonz nyei fai, ih hnoi nyei fai, ih muonz nyei fai, aengx taux wuov ndaangc muangx nyei fai yietc zungv, tov meih Ziouv ceix en ceix fuqv yaac dorh jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih hmuangv doic wangc siangx, zoux nqox zoux auv nyei mienh caux fu'jueiv mienh dauh dauh zungv baengh orn, bun yietc norm njang yietc norm Giduc nyei hmuangv doic longx nyei, bun meih Ziouv Tin-Hungh njang-laangc. Yie mbuo dorh ziec meih hnangv nor nor daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Aamen. Nor se laengz zingh fin-saeng oc, yaac laengz zingh mienh mbuo yietc zungv. Fin-saeng hnangv nor mbuo bye bye mienh mbuo oc, mbuo bye bye mienh mbuo. Fin-saeng buonv hitv gorngv hmuangx lauh dien lorqc, fin-saeng zuqc hitv buonv aqv. Ok. Hnangv nor bye bye oc mienh mbuo, bye bye. Mbuo yietc zungv oc.